Lawm aw, a bang ci mawk na hia, hih banga hi valval ngawp na hia, bang lungkhamna nei na hia? Lawm aw, a bang hanga nang hih banga lungham kei na hia? Mawk ding. Lungham hi lo, lungkham. Bang ahi a tun tu laitaka na deih? Bang ut peuhmah na hia lawm? Tun Limnu maw, Nuambawi maw, a kua maw ka ngaih? Nuambawi ci le hang la, a mel hoih lua. Lembawi ci le hang la, pilna nei lua. Ken koi teel zaw ding tun? A mawk peuhmah. Nang, tua nang i lawm ngaih pen a koi zaw teel ding cih lawmlawm zong khentan thei lo maw? Tua danin om mawk lecin piang dia hia? Nuambawi ci leng lah ka lencil tongsan. Ka neu tungah ka kikholhpih. Limbawi ci le hang lah ka lawm ngaih mah hi veve. Koi zaw teel ding tun? Hi ei ve ka lungkhamna. Bang cih peuhmah ding. Tun lungdam pawl kuan lang nai semsem. Khua dam semsem. Koi teel zaw ding ka theih lohpi ken. Bang ci khuasak ding. A nih a nei ziau le cin ei ve. Koi teel zaw ding. Ei kei le khat hopih inla, khat na hopih khit ciangin. Nuambawi ci leng ka lencil tongsan hi a. Khat hopih le cin ei ve. Tua hi leh amau hong it taktak. Amah tenpih kei leng lah midang tawh kiteng veve ding. Hih banga na lunghamham a na om pitput, na om pehpaw sanga, hih dana na kha kunkun sanga mate. Hopih pah setset ding nei ve, tua bang lawm ngaih na neih leh pasal vai lo nei ve. Tua hi cianga tun pasal vai taka om ding. Lawm ngaih na neih leh pen hih dana nang kia bek lunghanghang lo ding ina maw. Thang paipai lo ding, hopih setset ding, tua hong ngai zawzaw, hong ngaite tawh limtaka om ding, tua dan di ei ve pasal cih cianga. Tun no pen numak khiang lah ngai, tua nu ngai, tua nu ngai cih lah ho ngam lo. A bang cia hih banga ina kha kunkun a om maw. Hih bang tawh piang thei ding maw. A ci pah maw. A tua dana numeite kizeet ngeina mah maw. A koi ci tak zaw ding, a koi ci ci zaw ding ci a tua maw leh. A nih vung it tuak ngai tuak hi ven, tua bang cih peuhmah ding ken. Ken lah it tuak, lah khen zo lo, khat ka lencil tongsan. Khat lah hong ngai taktak ten. Kei a dia thupi mahmah khat hi. Hopih lecin kithei ding. Tua cianga numei lungsim citak koi zaw cih na theih nop a hi leh khat khawl inla bangbang leh tuzan inah na inn ah hong hawh ning in lumkhawm ni ci ding. Khat tel leng la, a khat in hong bang ci dawn ci ngaihsun ding. Tua cianga khat hopih kik ding inah bangbang leh bang leisak o ci tuzan lumkhawm ni, boih no aw, ngaih no aw khawng ci ding e. A citak zaw tawh hong lut lo ding. Na theihna, tua pana numei lungsim kithei ding e. Nang hong it taktak ten pen hong lup khop hi nuam lo ding. Koi ci kalsuan zaw ding. Tua cianga a citak zaw zaw ut lo ding. Theihna. Tua cianginah hih daninah na lunghamham sanginah hopih inla phongkhawl le cin lem mahmah ding hi cing deihsak ngei lo. Pilna siamna neite a en hi lo. Kei hong it valval dingte bek a deih kei ve. Tua cianga lungsim citak ding ken zong ka thei lo. Nuambawi maw cih a koi zaw hi a le, tu laitaka na lungkat pen tongsan cih nong gen thei diam? Hoih mahna. A yanga aman lencil tongsan hong ci kei peuhmah le pen buaihuai mahmah zel ding ahi ve, zawl. Hi mah ei, tua nong gen mete. Hopih inah tuzan bangbang le nei nang giak ning cih khawng in a hopih in hi leng, tua hi leh Lemboih bang ci dia citak zaw maw, Nuambawi citak zaw ci kithei dih ven maw taw. A hianga amau a nih vawh ngut tuak peuhmah leh koi ah pai zaw ding. A nih a kawm ding a la haksa peuhmah ding ahih cianga hih hi leuleu ahi ve, vaisah veve ahi ve hi zong. Tua ciah bangci ngaihsut ding e lawm zawl. Gen diu.